my left arm above 0 degrees. So it did my protection. You make me walk backwards just to pull my arm all the way back. It did. And you make me turn left or right. Just point my wrist as I walk. Keera ringi, mene teisele poole. No. Seda kätt keerata, siis te keerab. Selle järgis te keerab. Palliga. Naljaks on see, et mul ei olnud soova niimoodi konditsioneerida. See käib niimoodi, et tegelikult see operatsiooni käik on ära modelleeritud ja iga samm on nagu tegelikult mudelis olemas. Seal on ka alternatiivid, et juhul kui näiteks kuskil tuleb pere jooks või... See oli sapi või operatsioon? See on lihtsalt praegu ikka mock. Aga need robotid juhib siis mudel, kui näitab ka seda. Ja stsenaarium on seal kirja.